Mbabwate obochinga abaisia aba. Mbuya mono enyororo. Naki abagetutu baminto mbuya more? Nonye tore ase amabe, God is good and all the time. Ah, ritang'ani nkorwa pole sana ase efamily y'endugu yane Abraham Osero Rigegu. Ntebe pole sana ase the the family, the wife Peris, and today I've learnt of uh, this wonderful lady uh, who is part of this family. Eh, naende ntebe omogaka ah, omogaka ise eh, our brother Rigegu, pole sana nomong'ina nacha agaa tokabwaterana tokanyara gokora ki? Koagachera endugu yaito enyomba. Egento ndatake ntebe, abamura baria more rogoro aria gaki, toire ng'ora, toire ng'ora, ntobwate abageni igaa barure far and wide, bachire korera omomura oyo ominto. Igo totegerere, tosikane. Totegererane tosikane. Ntebe buna ase efamiri ya abana aba endugu yane yatigire. Ebible verse nere ego ya Psalms chapter 68 verse 5 and 6. Ebuku iga egoteba, Nyasae nere ise chintakana, na ere nere omogaka bw'ababuraka. Igo kueni la Roho Mwenyezi Mungu ataendelea kuwafariji. Jambo la pili, nimaete naende ekenyoro igaa, mobwate naende amang'ana buna aya, Daniel Mosiara, nimaete mwamosiara iga aria ntobwate amatanga, naende togoteba pole sana, we will support you. Endugu yane Abraham nabwate abasani abange, nere ontomete ekero nachiete America, agantebia genda origie monto gete, na monto gete, na monto gete. Abanto abwo bakambwatesia, baganchangera, bakangacha koba omochumbe chibesa bang'ete nachi nare kominyokera. Charles riria kwangire kong'a echi'amaguta, mbare bare kong'a echi'eposta. Naki kiagerete ngacha koira obogambi obo. Naende iga abwate abara abasani abange. Ekero baamuete gojoin UDA, ninche narenge ofisi ya William Ruto. Nkabakarabisha iga aria Karen, ebicha eri moroche ere iga aria baakire na Ruto, rituko eri noo twarenge nere. And we've been talking again and again and even when buna my brother Charles atebe ekero togokwana, nkong'a are nanyara gokwana nomorugi oye. Igo poleni sana. Egento kende ntebie abanto ba diaspora, mbuya mono for the support you've given this family and continue supporting this family. Abana aba batigara nabake, you are generous people, let us continue supporting this family. Omweshimiwa omosenator oito otenenete akagwa okorokwa Omingo Magara, omosani bw'omomura oyo, nere nabo atagete goika iga antebi ndete pole yaye ya bene. Omogeni onde naende ontoma gocha igaa, akorokwa na Joshua Makori Nyarenchi, nere nyigwete nabwate obote bw'ekerogo eke, eke Bazenga etagete, Doctor Arege atagete, Atandi, na Engineer igaa. Bono nere noyo are abwo, nantoma, natoma gento geke gocha ase efamily initially chiokwagacha, naende rero nantoma nkorwa ande. Ntebe iga, endugu eye yaito buna echate ateba, iga are gotwakera twensi otoa advice ya siasa. Ogotebi igaa gwachire bobe tacha gochia aa. Nonye ninche iga ntebeti nonye kore UDA ore ime ore ime ya Ruto kerogo kia kia Kitutu South tokoira kore UDA. Agantebia ng'anye ng'iche ODM mbobe ankorerete? Naki agerete ngakora ki? Nkaira ekerogo. Igo nomonto otwanchete twensi whether you are in ODM or in UDA. Inwe buna abagetutu baminto. Ekero mwatwakerete ekura, mogatotoma gochia Nairobi, mwatotomete tochie kobamentera ebango? Mwatotomerete tochie kobamentera ebango? Naki ekio nacheire rero, mbatebie, ninche narenge ofisi ya William Ruto, togataara tokabatebia nkobarusia tore bottom, tobarente arari. Moroche amang'ana ayio nabete? Inche ngatenena, ngakana ngateba Ruto lasima arwe oo 2027. Nabeire ki ngotwora mpaka abasae bagacha goteba yaya, omonto oyo otonyarire tiga arwe ororo. On 25th of June abasae ba Kenya bakarenta erevolution. Erevolution eyio nero yatokonyire yarentire ogoonchoreria, yarentire ogoonchoreria mpaka barusiri mpaka machogu otochaete, batorenteire omomura ogocha gotokorera egasi okorokwa Migosi Ogamba. Tari boigo? Egento kende, abanto ba UDA ntobasigete, lakini 2027 naintwe togoteba iga, Korwa gusii igaa tiga tobe eparty eyemo, tobe ime ya Azimio, amang'ana a UDA totindeke. Tari boigo? Amang'ana a UDA twakorire gusii igaa my brother Charles Matoke, na monya kwoga abwo abasubati aba babere batato nimbamaete, inwe nabanto abake naende ndase gotoma abanto iga aba bafinyere tiga ntige. Abasubati aye Pretty ira ng'ora, ira ng'ora, eh, ira ng'ora. Takontworera aye, ira ng'ora. Ee, igwa, tari boigo? UDA ntokoraneti nero? UDA si tunazika? Nakoreire iga abwo, tiga nduna inche erongori yane, erongori yane igo mbwate igaa erongori, Totegererane naende etenti eye ekero abagambi bagokwana, ekero Edonya agocha gokwana, ekero eseneta agocha gokwana, mokonya gokwoga especially the nominated MCAs na Pretty Kirera, you like heckling a lot, esike, esike. Tiga nkorere iga abwo. Nimbwate erongori yane igaa, eh, na inche natomwa nomweshimiwa Joshua Nyarenchi. Ontoma nerongori ya 10,000 shillings, tantebeti buna nkonyebaga, nkonyebeka igaa 10,000. Number two, omweshimiwa Omingo Magara, nere nantoma nerongori ya 5,000, that is 15,000. Na inche nkorenta ande erongori yane ya 10,000 shillings. Naende naruete riria 20 Tiga nkorere iga abwo, lakini naende mbagoni iga aba abasubati aba ba UDA mwanchete konya gotwora, mwesike. Ten thousand chia Nyarenchi, 10,000 chiane, na 5,000 chia Magara. Tiga bono ndangerie my sister Doris Donya Aburi, you have been doing a koraira ng'ora, koraira ng'ora, tegerera kidogo. Ah, ntarakwana, omweshimiwa Doris atarakwana, Ase engencho igo ntaete emoe chibesa echi obwate ne chinyinge, motakoira ng'ora chibesa mosubati oito atorenteire achi tokonye gaki, koraira ng'ora, koraira ng'ora. Aya ira ng'ora, onye orame gaki tomwabere tiga arakwana. Ntaete ntebe iga, omogavana oito Simba Arati Natoma omorugi oye gocha igaa, momaete buna atobwatesia, naende nantebie iga, Nyakara, mogokora amatanga, oche ogende ofisi yaye, buna abwate amang'ana amange, tare konyara goika, erinde anyare gokoa gento geke, orentere riria mware gokwana igoro y'omong'ina, oche oirere omong'ina nyagitari. Gavana takoreti buya, na baria mogotiema omogavana oito, Baria mogotiema omogabana oito, omogabana asikwe akore egasi yaye kagokora 2032. Inwe abagetutu motaitoiranie ekerogo eki maata? Abagetutu, monyigwete? Motagete toiranie ekerogo kia obogavana bogetutu? Mbuya mono sana, tiga ng'ee mosubati ominto Donya atebe one or two words naende nabwa gaki tindi gwanchera mweshimiwa Donya akwane motarakira. Tindi gwanchera mweshimiwa Donya akwane batarakira. Aya, karibu sana dada yetu. Otango nenyororo ochia kobakiri, ekiagera nabaye. Abanto baminto mbuya more. Abraham Osero konye noe agokora ofisi yane. Nekero ogosoa ofisi ende yonsi, nkorika ore next of kin. Na Abraham next of kin, eh, next of kin, eh, nabegete details chia Peris Nyabate Momanyi. Na kisheria, ekero omonto abekire buna next of kin, nere okoira ribaga riaye. Igo nere ngochia koa ribaga riaye obisi. Bono igo efamiri, omwabori, omonto ogocha korageria omogaka, omong'ina oye, oria arigete buna next of kin, nere nkoa ribaga riaye obisi, Peris Nyabate Momanyi. Alafu Nimbwate staff ofisi ekorokwa DCM na abasani abange. Igo baroche omong'ina buna arwarete, na abwo bamentire. Chibesa echi echire 30,000 ma omong'ina, mama omwabo Abraham 30,000. Bono otange mwantebi mbamente chiri mwamentu. Aya. Onye mwaigwa teni mbamente 20 bono omomanyeti go bargain bure kabisa. Alafu eh eh tiga barakore omaete ebakanire mpaka barende marogoba nkoegwa bare. Chibesa nchire chiare gocha egroup ase senator akonyete sana ase ogoakanera labour. Gaki tiga to appreciate omosike Obadia Barongo korwa chinsemo chia Bomachoge natomete egetoro kiaye gia 10,000. Esio Kenyuri agatoma egetoro kiaye gia 5,000. Irene Mayaka agatoma egetoro kiaye gia 15,000. Jerusha Momanyi korwa Nyamira agatoma egetoro kiaye gia 10,000. Zairi Chanda korwa Nyaribari egetoro kiaye gia 20,000. Anthony Kibagendi, egetoro kiaye gia 20,000. Japhet Nyakundi, egetoro kiaye kia 100,000. Naende na na senator, senator ngosoma are report yaye. Omosike Osoro, egetoro kiaye gia 60,000. Omosike Manduku, nere otoete amatofari, egetoro kiaye a 100,000. Alafu abakori emeremo tore nabarabwo ofisi baeire Peris Nyabate 34,000 ekiagera ngocha barenge ofisi ne rigegu riria tobwate chifunction. Abwo nabakori emeremo b'ofisi yane bao Nyabate 34,000. Bono okoba na eagenda yane enene nogotangasa ebinto ebi, enyororo bwangire gokiria abamura baye, tiga ndangerie omoseneta, ng'o gocha? Eh. Okay, omokomishona oito korwa Trans Nzoia, okorokwa Oyagi Nyandricha, nere oire 5000. Abagetutu mwabeire represented buya? Ebinto biarire buya? Mbuya mono. Mogocha konyora enyororo, mwamotebi bakungu mbari kwogererwa. Omwana oyo asome etabia. He's a bad boy. Asome etabia, osike abakungu buna amosigete. Asante. Bono ancha torangerie our super senator Richard Momoima Onyonka. Mbuya more, mbuya more. Nabakwanire iga mbuya more. Ntori kogenda aande, aiga nyomba aande, ngokwana aande, tiri kogenda aande. Ntori kogenda aande. Mbuya mono. Mbuya mono. Irasiri nimbwate amang'ana abere ngokwana. Nabo baigeti iga, nabo bagokora ebinto iga. Ee bono. Lakini 2027 ngochia ere, toche na amakondo igaa. Ee bono. Yes. Ati? I will. I will. Mbuya mono, ngokwana tore, ngokwana tore. Eh. Bono onare goteba iga, no, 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 no. Eh, chokora, chokora. Bwacha iyo. Nao mwacha mokabachora bare iga, bakonya kobeka etone emesa igoro ase bagochia. It's pathetic. Now, iga ere iga, baria morari siko gocha tokwane mbatebi inki nacha gokora igaa. Siko gocha motuga iga inchu mbatebi abere iga. Mbuya mono. Mbuya mono. Thank you. We will, we will, we will. Aye, omomura oria, eh, shh. Motebie agende abe nabaria barari rogoro. Mbuya mono, inche igo nacha aa, ase engencho omwana oyo momanyete ehistory yane nere. Nabeire gesa buna nabete omobunge, ekere nachete amanyansi, gosera oyomwabo. Igo namomanyete ekero agotirimboka maate bacha gokampaineria omogaka, bare koruga aa nokogoro. Omwana oyo omoke ere ngosoma arenge so ngacha nkamomanya ekero agenda secondary nari naanchete komoa. Togakora, nkanya komoa encourage agakora buya. Ekere twakora chikura echi chiaera, ng'ai nyimogete nkaomerana omwana oyo agacha akamboria nkamotebia eseneti tebwati kende ndakoe buna egasi. Nkaboria mosubati ominto Donya, nkamoboria omong'ina, ng'aki oroche togokora? Bagantebia, Omong'ina oyo akang'a omwana gete, agantebia ndangererie omwana oyio ache. That is how omwana oyo actually ndonya omorigete. Okay. Naki ng'ancherete donya ekero twagambire nere egento, nabo agokora. Amo na omwana onde naro oria okwana iga amasi, Korwa aria maate nyakoe nere, nkaboria Donya, nkamotebia, Abana nabake, mbaraniba, mbakonyara gosaba siasa, lakini ngokwana bare nabanto. Moire. Akarika nomwana oyo korwa nyakoe iga are maate aria ase akorokwa. Kioge. Bono, egento kiandete number one, omweshimiwa oino Japhet nantomera chibesa gochia esimi yane, nachiire treasurer chishiringi chilifu ikomi, iga antebia natoma chibesa gocha ase omochie, oteba chilifu isano chigende ase omorugi omotang'ani, naende isano chigende ase omorugi onde. Inche omonyene narete erongori yane nkoyerunde, egento nare goteba, omong'ina, ebinto biria inche nagachete, roche ebirasi biria, bii mpaka epolytechnic nero inche nagachete abanto aba, baba tiga ngotebi, aba ekere bakobwatire iga, togosuka. So aye rema, gose bono, gose bono, ee, ebi ebi twakorete tokarua oo kare, ntwaruete oo. So chibese echi omomura oyo antoma I mean echiane nareta, onare goteba iga, mwaimoki chibese I need somebody who can I trust with the family. Ng'ai Nyakarare? Just come. Ah, baba tianchwa. Tintaeti bachi goita Nyakara ng'a nakoete chibesa ogachi korimwa ao. Baba, echi ne chisiringi chirubu ikomi omong'ina oria orwarete. Mbuya mono. Ase omosubati oria oyomo 2, 3, 4, 5. Baba nchwa. Chibesa echio ne chiao. Mbuya mono baba, mbuya mono. You took care of uh, my brother. Madam oria onde. 2, 3, 4, 5. Mbuya mono. Then chibesa ase omogaka. Omogaka ng'ai are? Omogaka ise osere ontagete. Ee. Aye sokoro, naye echi nechiao, siringi chilifu ikomi, mbuya mono. Bas, number one, ninche mbaretere chi lightning arrester, natebigwa. Number two, Ninche ng'iche ng'ikaranse egetii eke buna tware goikaransa, mbaakere mbuya mono mwang'ete chikura. Toigwanaine? Number two, ntagete montegerere, ninche nchobe ng'ora. Mbora momaete buna twagachobire? Montebi ng'a kuni iga iga, kuni iga aria, kuni iga aria, kuni iga aria. Twaigwananire? Otherwise mbuya mono, inche timbwati mang'ana egasi yane ere Nairobi omobasia, inche igo ndendete chibesa chiaino ase amang'ana ase estima eri etari ng'akere, ase amang'ana ataiyo ng'akere. Igo ntagete twepange kwamboririe amang'ana obogabana, aye ng'aki oroche nkororekana ande? Mbuya mono. Otherwise thank you so much. Mbuya mono. Babwate obochinga abaisia aba.